D'ADR feiert hire 25. Gebuertsdag. Dat ass Grond genuch fir adr TV nees an d'Liewen ze ruffen. Mir weisen iech haut Biller aus der Feier, déi am Kinneksbond zu Mamer stattfonnt huet. D'ADR feiert haut hir 25 Joer. Datt Dir, Monseigneur, eis Feier haut mat Ärer Präsenz éiert, erfëllt eis mat Dankbarkeet a mécht eis houfreg. Mir gesinn an Ärem Gest en Zeeche vun Ärem Interessi fir den Engagement vun de Bierger vun dësem Land fir eis Gesellschaft an eng Unerkennung vun héchster Instanz fir all déi Leit, déi hiren individuelle Bäitrag zu dem allgemenge Wuel iwwer dee politesche Wee leeschte wëllen. Mir wësse, Monseigneur, wéi staark Dir drop haalt, datt eis Gesellschaft sech net nëmmen u materielle Saachen orientéiert, mee datt och déi aner Dimensiounen a Wäerter vum mënschlechen Zesummeliewen eng wichteg Plaz an eisem Denken, Fillen an Handeln sollen hunn. Deene Wäerter, Monseigneur, fillen och mir ons verflicht. Wann et d'ADR net géing ginn, da géif eng wichteg Stëmm an dësem Land feelen. Mir vertriede mat Iwwerzeegung Wäerter, déi fir anerer vläicht schonn an de Vergiess gerode sinn. Dozou gehéieren de Schutz vum Liewen, wéi de Wonsch no méi Bildung, Wëssen a Leeschtung an eise Schoulen. Mir trieden an fir eis Kultur an eis Sprooch, och a grad an enger Gesellschaft, déi u Komplexitéit zouhëlt. Mir si mat Sécherheet keng bequem Partei, mee eng wichteg an eng éierbar. Mir schwätzen net nëmme vu Meenungspluralismus, mir praktizéieren en. An an enger Zäit, wou bal jiddwereen dat selwecht, mee just mol vläicht mat anere Wierder seet, representéiert eis Partei eng Differenz, déi dem intellektuellen Diskurs méi wéi gutt deet. D'adr haut ass eng Partei, déi houfreg op hir Vergaangenheet ass, selbstbewosst déi aktuell Politik mat beaflosst a mat Zouversiicht an d'Zukunft kuckt. D'adr kann a wëll op ville Manéieren an op ville Plaze Verantwortung fir dëst Land iwwerhuelen. Op déi nächst 25 Jor freeë mir eis. Et huet am Laf vun iser Geschicht ëmmer erëm spontan Interessegruppe ginn, déi bei de Chamberwahle matgemaach hunn a méi oder manner Erfolleg haten. Déi meescht sinn erëm esou verschwonnen, wéi se komm sinn. Et gëtt an der Nokrichszäit zwou Ausnamen, déi gréng an d'ADR, mat dem Ënnerscheed, datt déi gréng Beweegung eng international Beweegung ass an d'ADR e spezifesch Lëtzebuerger Phänomen. Et ass duerfir och sécher net oninteressant, op seng Genese anzegoen. 1986, 87, wéi haut, war de Renteproblem ganz staark an der politescher Diskussioun. Um Ufank stung de staarke Wonsch, am Rentewiese Gläichbehandlung a Gerechtegkeet, besonnesch fir déi kleng Rentner am Privatsecteur, duerchzesetzen. Dat ass awer net duergaangen, besonnesch nodeems déi grouss Gewerkschafte Raute gewénkt haten. Entscheedend fir den Erfolleg waren e puer Elementer. D'Beharrlichkeet, mat där d'NGL un hirem Zil festgehalen huet. D'Mathëllef vum Lëtzebuerger Wort an senge Journalisten an der Ufankszäit. D'Zesummefannen an Zesummestoe vun enger Salariatsgewerkschaft, der NGL, an Organisatioune vu Fräiberuffler, wat jo och net esou evident war, nämlech dem Fräie Lëtzebuerger Bauereverband. Fräi Wënzer a Mëttelstandsorganisatioun SIC. Awer, an dat muss een ëmmer erëm ervirsträichen, besonnesch dee staarke Wonsch vu groussen Deeler vun iser Populatioun, endlech Gläichbehandlung a Gerechtegkeet am Rentewiesen erbäizeféieren. Lëtzebuerg stécht de Moment an enger existenzieller Iwwerliewenskris, och wann der vill dat net wëlle gesinn. Méi wéi jee si couragéiert Weichestellungen néideg. Duerfir, an dat ass de Message, deen ech der adr haut vläicht däerf mat op de Wee ginn, Klartext rieden an net fäerten, gliddeg Eisen unzepaken, am politeschen Discours Ecken a Kante weisen a ganz no bei de Leit, hire Problemer an hire Suerge sinn. Doranner luch bis elo den Erfolleg a läit och weiderhin d'Zukunft vun dëser ëmmer nach jonker Partei, déi haut hire 25. Gebuertsdag feiert a wou ech Iech elo schonn fir 2037 op de 50. däerf invitéieren. Ad multos buenos annos adr. Ech soen Iech Merci. We are very happy that we have had the opportunity to embrace also a member party from Luxembourg, the ADR party. Uh, we've been working together since last year very intensively on many projects and we are very happy that we can say that in many aspects the ADR party became really a role model member, very active, very engaged in our work and with a great impact. And we are also very happy that uh, in the ADR party we have also a representative of a country which belongs to founding members of the European Union. Let me therefore congratulate you wholeheartedly to your 25th anniversary. Uh, let me express my wish that we will continue our cooperation much longer than for next 25 years and let me wish you all the best. I'm very much looking forward to our future work. Thank you. The AECR is a, link, a, a group of political right, centre-right parties, and we are delighted to have the ADR as one of our members. Indeed, not only are we delighted to have the ADR as one of our members, it is one of those members that to whom the other members look up to. They are an exemplar of everything that the centre-right AECR grouping stands for. And so it is a great privilege to be here. Now, I have a great message from our Prime Minister, which I would now like to read out, and it encompasses why I am here tonight. And he has asked me to read out as follows. It gives me great pleasure to offer you my congratulations on the 25th anniversary of the founding of the Alternative Democratic Reform Party. The world has changed a great deal since 1987, as we've heard from your president. But throughout the, this period, our two parties have stood firm in their common commitment to prosperity, liberty and justice. Together, our parties have offered a strong centre-right voice for reforming the European Union, and we've shown a strong commitment against excessive political integration. During this important anniversary for your party, I congratulate you on all your achievements so far and wish you very best for the future. Your Royal Highness, Excellencies, Deputies, it is an honour and a privilege to be hosted by our great friends from the ADR because it is through friendship, through political dialogue, that surely the future of Europe and indeed the world lies. Thank you very much indeed for being here. Erlaabt mer awer och vläicht op e puer méi flott Episode vun Ärer Geschicht anzegoen. An do si mer der e puer opgefall. Fir d'alleréischt, an déi ass scho virdrun opgezielt hei ginn, Dir sidd eng onkonventionell Partei. An de Roby Mehlen huet et virdru gesot, déi ominös Trapebesteigung, déi Der deemools virgeholl hat, mengen ech, ass an d'Annale vun der Chambergeschicht. Agaangen. Dir hutt deemools zesumme mat deene grénge Kollegen, hutt Der Iech während 10 Sitzungen net méi dierfen am Haus weisen. An Dir kënnt frou sinn, datt et deemools keng Jetons de présence ginn huet, well soss wär dat Iech allerhand deier ze stoe komm. Ech sinn elo Chamberpresident säit e bësselche méi wéi 3 Joer. Ech regrettéiere bal heiansdo, datt et net méi esou zu Trapebesteigunge kënnt. Ech war deemools nach net derbäi, mee dat muss trotzdeem e flotte Moment gewiescht sinn. Dann sidd Dir och eng Partei, déi sech wierklech engagéiert fir déi Ziler, déi Dir Iech setzt. An Dir gitt souguer ganz wäit. An ee Beispill, wat ech do wëll opzielen, well ech och mengen, datt unique an der Geschicht vun de lëtzebuergeschen Deputéierten ass, dat ass eise Kolleg Jean Colombera, deen 1999 en Hongerstreik während 48 Stonne beim Lëtzebuerger Wort organiséiert hat. Ech mengen, och dat ass eppes, wat eenzegaarteg an der Geschicht vun de Chamber an den Deputéierten ass. Dir Dammen an Hären, d'ADR huet an de leschte Joren Héichten an Déiften erlieft, mee si ass elo, si huet hir Plaz an der politescher Landschaft fonnt an si huet en Alter erreecht, wat net jiddwereen, an déi sinn och vläicht elo den Owend net am Sall, net vläicht jiddwereen erwaart hat. Ech giff hei ofschléissen, andeem ech soen, datt Dir alleguer, ganz besonnesch d'Membere vun der adr, sécherlech den Owend mam Barack Obama eens sidd, dee gesot huet, Dat Bescht läit nach virun eis. Ech giff am Nommer vun der Chamber an och a mengem perséinlechen Numm Iech begléckwënschen an Iech bonne Chance wënsche fir déi nächst 25 Joer. Merci. D'adr huet vill beweegt, beweegt villes a wëll nach méi an der Zukunft beweegen, an dëst eleng fir den Awunner vun dësem dach sou schéine Land eng besser an eng sozial sécher Zukunft ze garantéieren. Dëst virun engem Hannergrond, deen ëmmer méi schwaarz gëtt, deen d'adr awer net fäert. D'adr ass bereet, och déi nächst 25 Joer hir Roll ze spillen, ganz am Geescht vun de Fondateure vun 1987. An dësem Sënn wënschen ech vun dëser Plaz der adr, hire Memberen, hire Frënn a Sympathisanten, datt an Zukunft vill Leit op si lauschteren, ganz am Sënn vum Seneca, ech wëll domat ophéiere fir eisem President eng kleng Freed ze man, Seneca, wéi hie geschriwwen huet, Audiatur et altera pars. Fräi op Lëtzebuergesch iwwersat, Et muss een och déi aner Leit lauschteren. Ech soen Iech Merci. Dat war et och schonn fir dës Spezialemissioun zur 25 Joer Feier vun der adr. Vergiesst net eise Site ze besichen, www.adr.lu, fir méi Informatiounen iwwert eis Partei. Bis ganz geschwënn.